Odile! Ah, to'nn vini? Kot twa? Vwala mem. Vien. Joyeux anniversaire. Ah, joyeux anniversaire. Mersi. Joyeux anniversaire, kouzinn. Ale. Mersi, mersi. Eh, mo vini. Mersi. Mo ti kone twa to pou vini. Zis twa tousel ki vini. Zis twa tousel ki vini. Ah, mo ti douler la. Lot la, li leve, kouma li leve, li pran so simin, li pare, li ale. Li finn ale? Wi. E ta gete mari to la, tata, ki kalite dimoun to pe nouri kot twa, to aniverser, li pa la? Li to'nn ti ena enn bal sarbon. Ah, ti donn kafe avek li alor, sa? Wi, ti sof, sof manze, to manze. Enn kalite mari, gramatin, li leve, li ale. La, taler li pou vini, fode to get so degenn la. Konn fer nanye, e ta get sa bouboul la, ta, hein? Zame li pa vini koumsa, mo'nn swagn sa depi ti bout baba koumsa, mo'nn swagn li, hein? Ala koz li bien ki sa fam la, tou le kwa, se ale, ale. Personn pa vinn get to bann ti zanfan, personn pa vinn dir mwa bonn aniverser, zis twa tousel ki vini pou vinn swet mwa bonn aniverser. Ah, ki to apel kouzinn sek, twa? Ah, ki to apel kouzinn sek, mem pena nanye, to lagagn to la, se enn move dat. Kan zot pena larzan, zot vinn get mwa, hein? Sa mem se ta kan to pena nanye. Hein? Personn pa vinn get twa la kan zot ena. Wi. Mwa, zordi, si tom lor mo latab la, ki to pou get fourmi ki antoure, kouzinn. Ala li la, to ena rezon. Hein? Personn pa vinn get. To bizin gele la, mo pa avek twa la. Kouzinn. Pou manze, bon, pou manze, pa tou koze ki bon pou koze. Hein? To pe riye, to trouv sa komik, twa, kouzinn. To pe gele koumsa. To bizin mem pou to leker pa fer mal. Personn pa la divan laport zordi, to pe trouv sa komik, twa? Ah, ah, non. To kas enn fason ta gele la. To krwar mo leker pa fer mal, hein? Zordi enn gran zour, to laniverser zordi, pena personn. Enn mous, to pa trouv. Happy birthday to you. Mersi. Happy birthday to you. Mersi, mersi. Happy birthday, dear Olga. Tu vois? Apre, happy birthday to you. Bon aniverser, granmer. Mersi. Mersi, bon aniverser. Mersi, mersi. Mersi, mersi, mersi. Ale. Boner, prosperite. Ayo, mo ti krwar zot pa pou vini. Mo ti krwar zot pa pou vini. Vini, rete. Hein? Asiz zot, asiz zot, asiz zot, mo al rod sez, mo vini. Ayo, asiz. Ayo, rete. Kone ki kalite demars nou fer pou vinn la. Hein? Sinon, korek, tay seve tou. Wi, nou sanze. Sanz enn tipe latmosfer. Wi, mo trouve mo bien kokas, si aret bwar, tousala. Ah, ba wi. Me si korek. Ti ena enn soz isi. Tou rese la. Rete. Bon, sa la. Ena so mari pa la, la, li. So aniverser, zordi mari pa la. Demann kote. Ayo, ti ena enn ti soz. Ala. Li parti. Wi, li parti bwar. Parti bwar? Wi. Li parti bwar la. Hein? Asiz twa, mo garson. Mersi, mersi. Asize, asize. Asize, hein? Ah, me ti ansam, so aniverser, ki pou fer la? Mo vinn kot li. Granmer enn laz koumsa, bizin kas lakaz dormi deor sa, granmer. Wi. Ah, la mo dir li, li ena gagn so la, se move. La, so mama, li bien kalkile avan, li mal kalkile avan gagn. Ayo, granmer, ou kone ki problem la, granmer? Mo'nn bliye kado lakaz. Me sa mem, to bliye, parski pa, pa bizin kado. Ayo, mwa osi, j'ai oublié ça. Hein. Pa bizin kado. Mwa, j'ai pas encore gagné mon bonus, mon chose. Mwa, mon pension. Ben, moi-même, je suis un cadeau quand je suis là. Hein? Kado la, se le prezan. Prezans ki konte, non, granmer? Wi. Ah, je suis un cadeau. Se ma papa bliye, me ti kado la, apre, me si pena kado, me dan lanvlop mem. Non, me, se la kot. Ayo, granmer, kot. Pena sez, pa bizin zot riy mwa. Ou pa pou deranze, se mwa. Ayo, pou mwa, li lour sa zafer la. Laniverser la, pre pou al fer lopital, sa enn bout la. Wi. Asiz twa. Ayo, asize. Pa pena sez, pa bizin zot riy mwa, sa ti dan lakaz laba. Mo tir sa, ti pe met bien lor la pou gard pwason. Enn sez an kado, kom kado aniverser. Wi. Non, pa bizin zot kado, seki mo bien, mo bien kontan zot inn vini. To mama ki manier? Mo mama bien. Hey. Mo pe sagrin, mo trouv asiz la. Asiz isi, non, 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 sa va, mo bien la. Pa bon, pa bon, pa bon. Pa bon, pa bon. Ah, sa se blok la. Pa bon, pa bon. Laniverser granmer zordi, asiz lor sez, granmer. Mo tris, mo trouv sa. Se mwa leve isi, asiz lor plas, li, apre blok amene. Non, mo bien, mo bien, mo bien. Zot, zot bien? Nou bien, nou bien. E ta pa tou, ta pou ditou, ta disparet. Hein, depi donn twa 300 roupi la, to'nn fonn net, pa trouv twa ditou. Non, nou ti an vwayaz. Hein? Nou ti an vwayaz. Wi, mo tann dir li ti al Rodrig. Ti al Rodrig. Wi. Wi, parski, kone, Micheline, so So mama ti dir nou koumsa, vinn fer enn ti letour akoz nou'nn rekonsilie, tousala. Lerla nou'nn ale, kontrer mo'nn bien koz ou laba, mwa. Hein? To pa pran enn kado isi depi de Rodrig. Mo'nn amenn ou rit sek, mo'nn amenn ou rit sek. Non, pa bizin, les li, pa bizin. Sa pou kado aniverser, granmer. Kan zot a vini la, la zot ava amenn inpe pou mwa. Non, me pou kado aniverser, mo'nn amenn inpe rit pou ou. Wi, to mama la, li al koz mo koze ditou, pa bizin to pran kiksoz. Me fet laniverser, to pe koz koze. Non, me li, so bann li fer la, mo oblize dir. Lot zour, tou kiksoz ki li donn mwa, apre li reprose. Pa kapav ale koumsa, to kapav krwar. Me ki laniverser la, pa lamizik, pa, hein? Ah, zot la gagn tam-tam, ouais. Kom Super Boubou la di, fo kase lamezon, dormi deor. Ziska barak, non? Atann enn ti moman, mo rod enn ti kiksoz, mo donn zot bwar. Ben ouais. Ah, kas lakaz, dormi deor, hein? Non, me la gagn zafer serye, la gagn zafer lane 60, to va gete, hein. Kas lamezon, dormi deor. Me ta kot to'nn pase la, tou dimoun divan la, la, tou dimoun divan la. Kot to'nn pase, to'nn vini? O paswar, mo ti kot Roze la, mwa. Mo trouv zot la, mo tann zot pe koze la, la. Hein? Bouboul pa'nn vini la, Bouboul? Wi, mo plas la, amenn boutey la. Ay, mo gagn letan, to mwa letan. Pa onte, to fam gagn la, to lakaz, to laboutik, to al bwar. Non, ale. Vey to zafer! Pa onte? Vey to zafer, mo ena pou onte. Twa ki bizin onte, to vinn bat bis la. Sa la vinn la, vinn bat bis la, la. Ya, atann, Lili la, gramatin, to leve, to pa vini swete bon aniverser, to aret dan laboutik. To zafer sa? Pou twa sa, to laniverser, twa? Vien, vien bwar enn ver avek nou. Non, non, non. Ah, to fer komik. Kan pa konn koz franse, soufle, matlo. Soufle. Eh, yo, vien fer enn tour. Eh, zordi mo laniverser, mo pa le trouv kiksoz makanbo leve la, hein? Makanbo, mo pou lev makanbo la. Res trankil, to sorti deor, to kone ar mwa. Granmer, les sa dormi deor. Mo pe rod enn ti kiksoz pou donn zot bwar, pena nanye. Non, me sa va pa sanze, sa. Va pa sanze, granmer. Li va pa sanze, li va pa sanze, li va pa sanze. Ditou, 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 li va pa sanze. E li sanze, wi. Me bwar, bwar plis. Ah, wi, bwar plis. Pena nanye, nanye, nanye pou donn zot bwar la. Mo pe bon rod kiksoz. Pa fer nanye, lamizik, li ena, taler to met lamizik pou mwa. Sa to bien, Micheline? Wi, mo bien. Mo espere to'nn sanz inpe. Wi, sanze inpe. Bann manier koze, tousala, lalang, tousala, inn ramas labous inpe, hein? Bizin ramas labous, aret fronte avek gran dimoun. Wi, pa sel pou koz sa la. Wi, la, laniverser, to, Granmer, li'nn sanze, granmer, li'nn sanze. Ah ben, ah wi, li'nn sanze, li'nn sanze, li bon. Kontrer, granmer, li ki'nn dir mwa vinn la, la. Ekoute, Bouboul. Me li bon. Li ki'nn dir mwa vini la. Ah. Pa kapav res lager, to mars anpil, twa. Fode ena kikenn koumsa, kan, hein? Trouve granmer la, to batri feb pa toultan kouma. Ah, twa, to gagn nouvo laz la. Kouma to pe tret sa nouvo laz la? Me mo pou fete. Sanze la, sanz net. Bann move manier palab la, aret. Zot pe asize pou viv, zot pe asize pou kapav koz inpe. Wi. Met lamizik la, mo anvi danse la, mwa. Ah ben, kouma tou anvi de defoule enn tipe pou ton aniverser. Ah ben bon, dakor. Non, me enn zafer serye, enn zafer lane 60 la, hein. Ah, mo rod enn ti zafer pou zot. Mo pa kone, mo ti ena enn CD. Sa CD to ti donn mwa la, to'nn pran li, kouzinn? Ena, ena, mete. Ismail la, Ismail, bote. Ah. Eh, pa vinn fer tapaz lor laport la, hein? Ey, res trankil la, ena dimoun inn vini la. Ah, gete, li pa vinn dan lamor la, li vinn dan laniverser la, dan lamor osi ena tapaz. To espes kouzinn ki koumadir ena de lekran televizion met dan so lizie la, la. Sa va pa sankler la, hein? Yo, vien danse, yo. Ey, res trankil. Bouz la, atann, bouz la, atann, papa. Kot sa CD la? Atann, mo met CD. Bouz enn tipe la, leve, leve, poze. Eh, pena bal isi, hein? Ena bal la, la. Ay, log zafer la, granmer. Al fer bal kot twa, al fer bal kot twa, dan lakaz. La, get kout, ki fo? Met sa, e to res trankil la, la. Me ki fo? La, li bon? La, ankor. Ankor pli for? Ankor pli for. Atann. La, li bon? Ankor pli for? Ankor pli for. La, ankor? Ale, vini aster. Eh, grate, hein? Hey, grate. Grate, grate, mwa, non, se mwa. To res trankil la. Res trankil la. Ale, vini. Ale la. Ale. Ale, danse. Ale, kouzinn. Sa se kouzinn. Mersi. Mersi, zot vinn fet mo laniverser. Ala la. Mersi, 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 bann zanfan. Mersi. Ah, li la. Kouma santi ou, granmer? Ah, mo bien, mo bien, mo bien erez. Ou erez. Wi, bien erez. Erez. Wi. Se sa ki linportan. Asiz. Bouze, bouze, granmer. Ah wi, asiz zot, asiz zot. Asiz zot, granmer, si sa lot la inn res inpe trankil. Me granmer, lamezon koumanse la, ti lamizik la. Mo pa kone, mo pa kone. Youha. Yo ale manz, pe agase. Granmer, ou kone ki arive? Mo al sers kado la, mo vini. Mo al sers kado la, mo vini. Atann, atann. Ay, profite, se pa Vit, vit, hein. Non, non, kado la, bizin. Ah, je viens tout de suite, là, hein. Allez, va. Hein, tu te souviens, tu vois là ? Comment tu gagnes de beaucoup cadeaux un seul coup ? Pa pares plis pa kete koumsa, hein? Gro, gro zom, to pa kone mwa. Hein? Koumsa lepok nou ti pe travay, ti pe lev boner. E ta kouzinn? Hein? Kot twa? Ki'nn arive ankor la? Ki'nn arive? Sa mo dir parfwa ena dimoun gagn travay, travay vinn rod zot, zot negliz travay la. Aret sa manier koz, koze, koz, koze koumsa, to pe vini, to koz tousel la. Ki manier, to bien? Ala li la. Hein. Ah, mo fini al peye lafin di mwa, mo fini al peye mo dilo, lalimier tou. Hein. La mo pe vini la. Ki'nn arive ankor? La aster mo bizin al pey loan. Ah, wi, e ta kouzinn? Hein. Ki toulezour to met mem rob, to pa kapav sanz sa rob la lor twa, ta? Me kan mo dan lakaz, ki to le, mo pe al maryaz? Ki to al maryaz, to met mem rob lor twa. Hein. Toulezour mem rob lor mwa. Atann, to pa ti met sa lot zour la, twa? Me pa to met sa lot zour, sa lot zour mo ti met li. Ah, me lot zour, to deza mete. Mo deza mete, me lot zour. Ah, mo pa milioner, mwa, mo pena boukou linz, mwa. Mo milioner, mwa, mo kapitalis, mwa. Ah, ah. Ouh, toulezour mo dan lakaz, enn zourne mo asiz la koumsa, ki to le, mo abiye kouma ti pe al maryaz. Wi, mo pe vini la. Hein? Giovanni. Hein? Giovanni. Giovanni, wi, wi, koze Giovanni, Giovanni, Giovanni. Pa ti pe travay, ta pov, pa ti pe travay ditou. Li gagn travay, se kou la, lakoup la. Wi. Alor, bann kamarad vinn get li lakaz. Li dir koumsa, enn kamarad pa pou vinn travay. Wi. Be, vini, vinn ranplase. Wi. E sa ranplase la, ti pou ranplas pou sa de mwa reste pou desam la la. Wi. To pena travay, seki to gagn, to bizin pran. Me wi, travay, enn ti travay, bizin travay. Apre, li bizin, bann vinn get li pou al koup kann. Koup kann, sa fer tan lalinn, to gagn tan tonn, to bizin koup tonn dapre tonn. Pa lalinn, golet, dir sa. Ah, to konn dir golet? To fer sink, enn, de golet, trwa golet, kat golet, to koupe. Sa, mo pa dir golet la pou pli fasil. To pe vinn tro modern, twa. Mo ti krwar ta ki pa pou konpran golet la, mo ti konpran lor golet la, hein. Wi, koze. Wi. Bann vinn get li pou koup kann. E zoli larzan ti pou gagn ta, ti pou gagn so bonis tou. Ki'nn arive li la? Ki to krwar, li ena gro lizie. Li rod gagn gro, gro larzan enn sel kou. Ou konn ki'nn arive? Hein. Li pe get so bann kamarad, premie zour, li al gete avan kouma travay la ete. Wi. E so bann kamarad la pe. Li'nn ale, selman li'nn al gete. Li'nn al gete, mo pa rankont ki'nn arive tou la. Kouma to konn enn dimoun ki al koup kann, ki so bann preparasion avan li al koup kann? Be gramatin, li lev boner. Wi. Li pran so bot, li prepar so linz, li prepar so sab, so laserp pou li koup so kann. Hein, pran so delo, li pran tou so zafer. Wi. Li bizin pran enn mas osi pou mous, enn file, li gagn enn file, li met lor so figir, pou li koup so kann, wi. Koumsa. Be ala li la. Li, letan li'nn ale, premie zour la, li'nn get bann kamarad la pe koup kann. Wi. Li fini kone tan ler, tan lalinn, tan golet inn koupe. To le krwar li al magazin, li pas magazin. Ki li'nn al fer ankor la? Ki to panse li kapav al aste? Li'nn aste so laserp. Zame. Hein? Ale, deside. Samem li'nn al aste so laserp. Kapav li'nn al aste, mo pa kone mwa. Sipa so bot, sipa ki zafer, mo pa kone mwa. Al magazin. Li al aste sa ki koup dibwa la, transonez la. Sa ki met lesans. Eh, lasie elektrik la, lakoupier, sa. Samem, li'nn al aste, li pas, li pran depi enn kote, kan li pas dan kann la, la. Wi. Wi, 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 pa pran li. Oh, wi. Me li gourman larzan. Li gourman larzan, bann kamarad la, li as, bon, vitamin, travay, pran lasiet, met latet dan manze. Li inn fer dezord avek sa, li koup so, depi so lapay, so rasinn, tou. Me pares sa. Me li la, li fout li deor. Hein? Me normal. Li met li deor. Be wi. Dan so travay. Ah, ah. Ah, yo. To met deor mem. To pe riye, to trouv sa komik, tann dimoun perdi so travay, to trouv sa komik. Non, pa fer ou riye, kouma anvi riye. Wi. Apar sa, kouzinn, enn tipe dan traka la. Mo pe vini, mo la pey lalimier, pey dilo. Wi. La, mo pe gagn traka la, mo vinn lakaz la. Ki fer twa gagn traka? Traka, traka, traka. To sot la mem la? Bon, kwa li ti fer kwa la, la? Kriye li? Mini, mini, mini. Ena kokin kot dimoun. Mini, mini, mini. Ena kokin kot dimoun. Li al kokin kot dimoun. Kouma to kone li al kokin? Li pa gagn manze kot twa. Li vire la, li pares, li al dormi anba pie par la. Ou pa kapav ouvrir enn sat, sat la gagn bouyon bred toulezour, sat manz bouyon bred. Normalman, li pa al kokin kot dimoun. Seki, non, mo va demann sa mem. Si mo bizin al aste pate fwa gra pou li, hein, bizin al aste laviann, al aste soz, depans larzan, seki la, si ena pwason sale, li manz sa mem, si ena sardinn, li manz sa mem. Wi. Zour ena laviann, li va manze. Ah, ki pou fer? La, mo traka, mo pa kone kan traka pou fini koumsa lor later. Ki'nn arive, to vinn gele, kouzinn, to fer mo finn koumsa? Ki'nn arive? Gele, ou bizin gele. Ki'nn arive? Traka, mo pe atann 24 er pou mo kapav al donn depozision lapolis la. Ki fer? Mo pe atann 24 er. 24 er la, konbien zour sa? 2 zour? 24 er, preske 2 zour. Mo bizin atann sa 2 zour la pase pou mo al stasion. Ki fer? Ayo, traka, ena telefonn kot twa la? Pena telefonn, to pa kone ena telefonn, akoz telefonn mem, lot zour mo'nn gagn lager ek misie, kouma dir kot mwa pena telefonn. Atann, mo dimann enn kou, enn kou. Non, koz bon koze mem. Atann enn kou. Ki'nn arive? Mo pou rakont twa ki mo pou get enn kou ki'nn arive. Eh, pa koz lontan la, parski mwa ki peye sa. Twa ki peye, twa ki peye, twa ki peye. To pran nouvel. Wi, atann enn kou. Ki'nn arive la? Atann, to pou kone ki'nn arive la. Nou kapav vinn pli ale, pli li vinn vie, pli ale, pli li vinn malad. Kouzinn! Kouzinn! Kisisa? Stasion, ki nimero? 999? Non, lapolis 999, stasion mo pa kone, ena Me sa mem lapolis, mo pe dir twa, lapolis pa stasion sa. Mo pa kone. Pa koz lontan lor la la, hein? Wi. Wi, alo, alo, bonzour. Wi. Eskiz mwa, mo deranz ou, mo pe atann ankor 24 er, ou ti dir mwa atann 24 er. Si, wi. Wi, si mo pa gagn okenn nouvel, mo pou vinn get ou. Ale, ale, mersi, hein. Ale, mo garson. Wi. Ki'nn arive la? Hein? Bolom, bolom fer mwa gagn traka, kouzinn. Kouma li kapav fer twa gagn traka? Ki'nn arive ankor la? To pe telefonn stasion, to pa mem dir mwa avan to ale, to nek pran telefonn, to pe telefone. Mo sat, sat, mo sat kot mwa la. Hein? Si ta li kokin, mo dir bolom al larg li, al larg li lwin. Wi. Bolom inn pran sat la banbou. Kot mwa la. Wi. Inn al larg li Tamarin. Sa kou la, ta bolom larg Tamarin, ta bolom pran bisiklet vinn banbou. Sat inn fini retourn lakaz. Ah bon? Wi, sat la fini retourn lakaz. Me zot dir, zot bann sat konn sime sa, zot retourne. Sa kou la, lisien osi parey. Parey. Mo dir li pran sat la, larg li pli lwin aster, Lapwenez. Wi. Inn pran bisiklet, inn ale larg li Lapwenez. Se lekwa ta bolom larg li Lapwenez, bolom pran bisiklet vinn lakaz. Sat la lakaz ankor. Fini retourne. Fini retourne. Me zot konn sime sa? Wi. Tou pli kler ki twa sa. Wi, tou. Sa kou la, mo dir bolom ti pe larg sa laba, lamem Lapwenez. Sa larg li pli lwin. Wi. La, inn pran bisiklet, inn pedale, pedale, inn larg li parti Omon laba. Wi. Laba, mo dir korek. Wi. Larg li Omon. Mo dir, to rant lakaz. Ki arive to krwar? Li retourne. Sat la vinn avan li lakaz. Sa kou la, mo pe kalkile ki landrwa mo fer bolom al larg sat la. Hein. Mo dir bolom, gete kote, al enn landrwa pli lwin, to al larg li. Mo pe kalkile, me enn landrwa lwin, lwin. Kot sa, ena pou li, aster. Non, hein? Mo dir li larg li parti, mo pe Lamari, parti la, la. Non, kan to ale Omon laba, Rivière des Galets. Rivière des Galets laba. Wi. Mo dir ta kouzinn, fini larg sat la, Rivière des Galets. Pedal bisiklet, inn ale. Inn al Rivière des Galets? Wi, inn al bann sime andan, mem dan pert, mem dan bwa, bwa, inn al. Ziska Rivière des Galets, to fer sa bolom la pedale, ale. Non, tro kokin, ta gagn problem. Sat? Wi, e ta larg li laba, mo dir ta kouzinn. E ta bolom pedal bisiklet vinn lakaz. Sat la fini vini. La, mo trouv sat, mo dir bolom inn larg li lwin. Mo pe rode, rode, mo trouv sat dan lakaz. Hein? Mo dir, ki sa, sat la distans la, sat retourne. Hein? Sat la retourne, hein? Wi. Ziska Rivière des Galets, li vinn la banbou. La traka ki mo pe gagne la. Pa sat ki'nn perdi. Bolom ki'nn perdi dan bwa la. Li pankor vini ziska ler. Bolom ki pankor vini, sa kou la, la, sa mo pe atann 24 er. Ayo. Traka zame fini. Ki apre 24 er ki to bizin atann la? To pa kone sa, twa, ta grander to'nn arive, to pa kone. Mo pa kone, mo pa kone, mo pa kone. Mo ti kone perdi lekal galoup laba. Dapre twa, li pa'nn al kot Sizet sa? Mo pa kone, non, li ti pou fer mwa kone. Non, kapav li pa la, li'nn fatige de sa distans la, pou al lor bisiklet la, pou al ziska Rivière des Galets. Li pa, depi yer inn ale, pankor vini la. Pankor vini? Li pankor vini, sa mo pe atann ankor tigit ankor la, mo pe kont ler. Non, li pou vini, fode pa to gagn traka. Traka zame fini. Selman li'nn al par la, par soz laba, li pou retourne. Wi. Li'nn ale, kapav inn pas kot to lot, kouma to, kot to gran ser la, laba. Wi. Ayo. Ayo. Anfin, kouzinn, to pou koze traka, mi la pe atann, sa mo kone li gran, li konn debrouye. Me zot pa telefone osi, zot pa fer dir nanye. Pou ki pa, pou to, li ti bizin fer twa kone, telefone, fer twa kone. Ayo, dimoun kapav sa kalite la? La, mo tann dir li, kouma ti dir li, kouma li pe al lor lakot pem, sa pou inpe pwason amene. Ala pwason. To pa'nn manze nanye la? To pa pou manze, bolo, mi ale, to ka mo ka manze la. To ki to manze, kan to bolo, to pa pena. Bon, gete si ena enn bout dipin, kiksoz la, mo donn twa. Ayo. La, to dipin la, twa. Ah, fer ki to pou fer, traka zame fini, fini ek zanfan, fini ek gran dimoun, sa kou la fini ek lot. Ayo, dimoun kapav pe vinn koumsa de zour an zour, hein? Lot la, mo rant dan lakaz, li pa kone sa dimoun dan traka la. To mari la, li pe vinn pli ale, li pe vinn zenes, li, non? Wi. Mazine li pe vinn zenes. Wi. La, mo koumans pe sonn mwa la, pa pran soz, to pou gagn malediksion. Ey, dipin pena. Hein? Pena dipin. Mo ti kone pena. Taler, si to ale, to pran de dipin pou mwa, kan to vini, mo donn twa. Avan to dir mwa, mo ti fini tap enn. Ki si sa? Avan to ale, mo ti fini konn to pou dir mwa pena. Kouzinn, to kone nou de kouzinn sek. To kouma pou refiz twa enn bout dipin? Dir mwa pena, kouma dir pena. Ah, ben, to pou fer kouzinn. Mwa, si to enn ti ka telefonn, si to telefonn. Vini, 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 vini. Eh, to pa la, to sipa ki to met lager partou. Asiz twa la. Ale, asize. Koste laba. Koste laba. Ki pe arive? Ki pe arive la? Asiz twa. To pou koze ar mwa la. Pa pou gagn twa. To fer palab twa. Ki pou koze? Ki pou koze? To pou koze, ti mama. E ta kouzinn? Granmer. Vini, mo amenn li la, la. Get enn kou matant pe gagn ar mwa. Matant ki pe gagn ar mwa? Ki to pe gagn ar li? Kifer to pe traumatiz sa zanfan la koumsa? Pa traumatiz zanfan la. Mo amenn li la, la, li pou koz laverite ant mwa ek twa la. Kisannla ki move, kisannla ki pa move la. Ah, mwa, non, hein, mo pa rod twa, mo vinn rod twa. Ekoute, Bouboul, koz laverite. Gete, to enn zanfan. Zanfan, zanfan, pe sa grander la, mo kone to pa pou koz manti, twa. To enn bon zanfan, twa. Wi. Hein? Met laverite lor latab. Pa met laverite lor latab, mete divan nou la, la. Ki met lor latab? La, ou dir. Ale, samem mo pe le dir la. Wi, koze. Ale koze, ena ki palab to pe fer. Eh, zafer koze la. Hein? Me matant pa ti kot biro pansion laba? Wi, ti pe dir granmer inn dir koumsa pou ena maryaz, hein? Hein? Zot sot, zot va dir okenn li. Ki? Ou pa ti dir kot biro pansion? Mo ti dir pou ena maryaz? Hein. To tann mwa twa? Be ou mem inn dir, ti ena enn ta dimoun laba, bann lekontrer pe dir, maryaz la kan, maryaz, pa dir desam? Hein? Desam, ki maryaz inn koze pou desam la? Me maryaz zot va dir okenn li. Hein? Ou pa ti dir sa? Mwa, mo ti dir sa? Hein. Ki to krwar li twa? Be li pe dir la. Ale, kontigne ankor. Li dir sa, to'nn tande? Wi, li dir sa, apre li koz zafer lisaz, li vinn kot ou la, ti manze la lot zour la, la. Li dir, we, vinn kot ou, la ou misie la inn tamani ar li. Hein. Enn tigit, enn bout dipin, si gagne, si pa met inpe kari ladan. Ou pa ti dir sa, matant? Mwa, mo ti dir sa? Ou pa dir sa, matant? Sa ki to pou dir la? Hein? Wi, hein? Mwa, si mo bizin koze, enn sans, me enn zanfan, mwa, mo res trankil. Hein, twa, to gran, twa, to bizin fini konpran kisannla ki koz laverite, ki koz la... Oh, yo, matant. Ayo? Ta mantez kouma, gard lalang kouma. Eh, pa mantez, zame to pa dir li mantez. Be, li pli gran ki twa, to bizin ena respe, to tande, ala mo'nn fini dir twa. Hein? Ki sa bann kalite koze la, sa? Granmer la, si ou pe pran ou par, mo pe vinn dir ou seki li pe dir pou ou. Pa pe pran so par, mo bien kontan twa, selman koz kouma bizin pou koze. Ah, mo la koze dan... Ale, ale al to lakaz. Ah, to gagn pansion twa? Mo pa gagn pansion, mo ti laba, mo ti dimann ou 15 roupi, ki ou ti dir mwa? Hein? Dir mwa pena. 15 roupi la, to vinn dimann to granmer. Mo vinn dir mo granmer, kouma ti pe koze pou li. Ay, ah, me la, pi avek. Ale. Eh, non, ki pe fer mwa pey la? Ale! Hein? Eh, to pa fronte! Ala mo'nn dir twa la. Granmer, bat mwa osi, granmer. Me pa fronte, mo'nn dir twa aret fronte gran dimoun, kit dibout ar li. Mwa, sers felon la, mo vini la, mwa, sers felon la, mo vini la. Felon, dernye la kolonn la, de kolonn la, de gro kolonn. Pou galoupe zot toule, les li la pou grandi. Eh, si sa bann manier koze la, ale la, hein? Ale, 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 ale. Mwa, sers Micheline, mo vini la. Amenn Micheline, amenn Angeline, amenn tou, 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 to pa, zame to refer sa ankor enn fwa. Ah, ah. Felon. Ki pa redir twa? Ah, ah. Mal elve. Met lager isi. Mo kone, mo kone manti sa. Ki li dir la? Ki li pe serse? Li pe sers soz. Li pa kone ki pies. Wi, li pe sers felon la, li vini la. Li, li, ena kolonn, de kolonn la, la. Ou dir pou fer nou per aster. De kolonn la, kouma siklonn sa. Konbien bann ane nou res la, nou pa per, nou? Hein? Sa to rantre la, la, Antone, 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 Antone. Non, me aster ki mo pe dekouver ki linn fer la. Ah, ah. Yer lot zour, linn vinn la osi, linn rod 10 roupi ar mwa. Sa vedir ki li pa gagn 15 roupi ar mwa. Li koz manti. Li koz manti. Lamem la, aster mo pe dekouver li, parski zour ki linn vinn la, mo'nn dir li, to kone, pase ver 1 er par la. Ah, ah. E linn pase, mo'nn donn li so 100 roupi, mo'nn tir 100 roupi, mo'nn donn li. Ah, 15 roupi, li vinn aste mwa, aste twa, aste, twa ki aste la 15 roupi la. Zame mo pe res bet. Mo dir koumsa, to pa koumsa, zame to pran koze isi, to met laba. Nou pa par la. Ah, wi, ena boukou bann plas gagn problem koumsa. Nek pran par isi, rakonte, pran for osi. Pran par isi, al azout ar lot la. Sot ar lot la, vinn rakont lot. Me, Mwa, to sirk la, twa. Sa to kone ki arive, mo krwar mari fam toulede koumsa. Aster mo pe reflesi zot bien la. Zot vinn ek twa, zot vinn aste koze. Wi, ena boukou koumsa. Wi, zot vinn aste koze. Pou zot pas pou bon. Pou zot pas pou bon. Hein? Apre zot revande, ena bann vander. Non, parfwa kan dimoun trouv twa bien la, dan to ti kwin. Dan to ti kwin, dan to trankil. To trankil, to pena okenn problem avek dimoun, twa. Dan to trankilite. E to sorti lor sime. La to pe al aprann, entel ki'nn dir sa pou twa. Wi. To ti koumsa, to pa ti kone sa, to ti koumsa. To ti koumsa, wi, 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 wi. Mem ki to trouve bann mouton met lapo loulou lor zot. Wi. Oh, yo. E la, seki pli bon la, li vinn pli pa bon, li la, li. Sa garson la, mo bien estim li, mo pe ankor pans li la. To'nn gete kouma li'nn koze, kouma li pous so lestoma. Wi. Hein? Ki pou vini la, pou pe atann lot la isi vini? Mo pa pou les li vinn kot mwa aster. To soutire. Non, mo pa pou ekout li, parski la, li, to kone mwa avek twa ki kalite lager ti kapav deklanse la. Fini gagn lager la. Mo ti pou al nek pa ti pou vinn ankor kot twa la. To pa pou fer sa, twa kouzinn, twa enn bon kouzinn, twa enn kouzinn sek, twa, zame to'nn fer sa, mwa, kot twa koze dimoun rod met lager pou nou. Ah, pa sa, Bolo, li pa la. Non, li pa la la. Kot inn ale? Pa kone, mo krwar li'nn gagn enn ti bout travay zardinie, sipa ki la, li pou travay de zour, bon dimoun, enn zour mem li pou ale la. Zordi so premie zour la, li'nn rantre. La, to pou trouve la, kouma zot pou vini pou to travay la, pa bon la. Misie la koumsa, misie la sesi, misie la sela. Pa gete. Anfin, ki to pou fer kouzinn, ti bizin koze, mem pa ki koze, la pou koze. Kot la, to Bolo inn retourne, zafer sat la, sipa ki ete, li telefone. Ah wi. Hein? Li retourne. Mo pa dir ar twa, mo pa dir ar twa, li pou retourne. La to gete la, so degenn kan li vini. Li pa dormi kot ni kot personn, hein? Li dormi dan bwa. Aster kouzinn pa gagn drwa sa bann zafer la, al larg zanimo partou, ale al larg sat, al larg lisien, al larg soz, aret ek sa bann labitid la. Pa gagn drwa sa, pa gagn drwa fer sa aster. Non, mo dir ki fer, dimoun kapav pran li, nouri. Pa fer sa, pa fer sa, pa fer sa, hein. Sinon, to gete, to pou al pey lamann, tou sa. Ena ferme tou sa la ladan. Ah wi, donk mo ti pe dir li, sa li persiste dan larg. Alala, e so lamann, li pey li. Li peye? Me pa peye, tas dan bwa de zour. Malediksion osi sa. Ala li la. Pa bon fer sa. Ankor sat? Sat ena set lavi later. Mo dir twa kan to vini, amenn de dipin pou mwa, to pa'nn amenn dipin la. Mo dir twa amenn de dipin, mo ti pou donn twa to kas. E ta sot la, li tou. E kouzinn, to pe koz sat la. Wi. Sat. Hein? To kone kan sat li traverse, sa nou kone depi zanfan, nou kone sa. Wi, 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 wi. Ki arive? Ki to bizin fer la? To pe marse, enn sat inn travers devan twa. Ki to fer? Ah ben, si enn sat nwar, to krase, to tou, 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 tou. Wi, tou, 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 tou. Apre to ale. Wi. Koumsa. Parfwa, mo tann dimoun move lor later. Hein? Peye sa. Ki'nn arive la? Kisannla inn peye? Andre. Hein? Ah, ti ena Andre, ti ena so bann ti kamarad ansam, wi, mo krwar Roland, tou ti la. Sitan zot move ek zot kamarad. Wi. Zot pe traverse, sa enn sat nwar, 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 mem mo dir twa. Wi. Nek travers devan zot koumsa la. Hein? Ankor, ki zot rol la? Zot konn sa sistem. Mo dir twa kouzinn, kouma sat la traverse, sat la travers devan zot koumsa, sat la get zot koumsa. Kouma sat la gete, sat la ki fer zot pas enn krase. Ah, sat la ki krase? Extra. Savedir sa bann la, savedir zot sey. Sey? Eh, pa tro fer. Kouzinn. Sa bann lepok la. Zot tro fer, tro fer. Defer aster. Tro fer. Mo pa anvi danse, enn kalite. Pa pe pran mwa danse la, la. Ki pe pran dan twa koumsa pou danse? Pa pran plas. Ah, me non, pa, kan to al bal, to al danse samdi. La pa al dir mwa met laparey, sipa ki zistwar la, mo pa pou kapav la. Dezan lot zour, bann la inn al lapolis, to kone? Wi, met lamizik, fo pa gagn drwa sa. Inn sot ler. Hein? Inn sot ler. Be wi. De sot ler, 11h30 aswar, soz inn rantre, pa bizin dir twa inn manz so petar. Letan li vini koumsa, li met lamizik. Ala lapolis inn vini aswar. Inn tape, dir ou, madam. Bye bye. Bye bye. Eh, gran? Wi, gran. Eh, sa ti bout baba. Enn zourne li monte, li ale, pa kone kot sorti, ki pe fer. Enn zourne monte, desann, monte, desann, monte, desann. Sa ki apel palab, sa. So ser la inn marye? So ser la inn marye? Mo tann dir non. Li fer take away. Ah bon? Wi. Take away? Wi, take away. Oh. Non, li bon, si se take away, li pena mwayin, li bon. Non, ki li bon, to trouv sa enn model, kan to mem 20 dimoun to marye la, to ale. Ki take away li bon, to pe trouv sa bon, twa? Depi kan? Depi kan take away? Enn mwa la. Hein? Wi. E ki fami sa? Pa kone ki fami, tann, gran, gran fami. Wi. Bann fami la kot reste? Pa dan landrwa, mo pa la, pa kone, mo bann gete, ti gete korespondans sa pou li. Non, me ki fami sa? Ki fami marye? Li marye so fami mem. To pe dir, wi. Fami? Wi. Kouma li tom fami pou li? Tom fami, me se pa ki Suzanne la, marye, sa mama la la. Wi. Me Suzanne, li marye so tifi. Ah. Wi. Me Zann la, kouma apele? Ki bann fami sa? Bann Zann la, ki fami sa? Eta, sa to pe ale, Zann la ki fami sa, Zann la ki fami sa? Mo pa pe kone. Zann la travay? Travay. Kot travay? Ponpie. Ponpie? Me kouma li rant ponpie, li? Li aprann. Non, li aprann sa. Me mama, papa la kot reste? So mama, papa res ansam? Wi, dan lakaz. Ah, me kot zot, later, lakaz, tou pou zot mem? Lakwizinn. To pou ale, later, lakaz. Mo pe dimann twa si later, to pe ale? Pe ale. Bon, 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 bon.